Här President, Dir Dammen an Dir Hären, d'kënschtlech Intelligenz kritt ëmmer méi eng grouss Bedeutung an der Aarbechtswelt. Doduerch kéinten net nëmme vill Aarbechtsplazen, mee och d'Inhalter an d'Organisatioun vun der Aarbecht fundamental veränneren. Laut enger Etüd vum Statec kéinte ronn 90 Prozent vun den Aarbechtsplazen zu Lëtzebuerg op déi eng oder aner Manéier vun der KI beaflosst ginn. D'lescht Woch war eng Entrevue tëschent der Regierung an de Gewerkschaften. Dofir géif ech gär folgend Froen un den Här Premierminister stellen, Wéi soll de KI-Dësch d'Entwécklung um Aarbechtsmaart encadréieren? Wat versteet d'Regierung dorënner, d'KI-Transformatioun positiv unzegoen? A wéi wëll se gläichzäiteg sécherstellen, datt d'Suerge vun de Salariéen eescht geholl ginn? Wéi eng Roll sollen d'Weiderbildungen an d'Formatioun spillen, fir datt d'Salariéen mat der séierer Entwécklung vun der kënschtlecher Intelligenz kënne mathalen? Merci. Merci, Madamm Kemp. Här Premierminister. Ech soen der Madamm Kemp Merci fir hir Fro. Mee vill vun deene Froen, déi se gestallt huet, déi diskutéiere mer eréischt um AI-Dësch. Firwat hu mer déi Initiativ geholl? Mee well et ass eng enorm disruptiv Technologie, déi d'ganz Gesellschaft an natierlech och d'Aarbechtswelt concernéiert. A wann ech soen, datt mir dat wëlle positiv begleeden, dann ass et, well ech mengen, datt AI, wat ech jo och zu enger vu menge perséinleche Prioritéiten och e bësse gemaach huet, mee zesummen och mat enger Rei Kolleegen an der Regierung, datt mer mussen d'Leit, déi dat concernéiert, begleeden. A begleeden heescht net mat Ängschte spillen, mee d'Opportunitéite weisen, mee och net naiv sinn. A well et jiddweree betrëfft, hunn ech d'Initiativ geholl, fir dat an engem Format ze maachen, wou mer déi dräi Parteien, déi dat concernéiert, zesummebréngen, nämlech d'Leit, déi an de Betriber schaffen, d'Betriber selwer an de Stat, deen d'Rahmenbedingunge muss duerstellen. Dir hutt op d'Wuert vun der Formatioun higewisen. Dat schéngt mer extrem wichteg ze sinn. Dofir mengen ech, muss mer iwwert d'Formatioun schwätzen. An dorausser entsteet och d'Format, wat ech wëll deem KI-Dësch an Tripartite-Form ginn. Mir hunn, mir wëllen do invitéieren d'Gewerkschaften, d'Patronat, mee och d'Beruffschamberen, souwuel vum Salariat wéi vum Patronat, also d'Chambre des Salariés, d'Chambre de Commerce, d'Chambre des Métiers, well si grad an der Formatioun schonn haut ënnerwee sinn an extrem gutt outilléiert sinn, fir do ze hëllefen. Ech stelle mat Satisfaktioun fest, datt op Gespréicher, déi ech den an deene leschten Deeg geféiert hunn, y compris um Weekend mat de Presidenten souwuel vun de Gewerkschaften am Privatsecteur wéi am öffentleche Secteur, wéi och mat de Patronatsvertrieder, datt se alleguerte gesot hunn, datt se dat eng gutt Idee géinge fannen. An dat ass also eng Form vu Sozialdialog op engem ganz spezifesche Sujet, deen eis alleguerte concernéiert. A mir wëllen déi Gespréicher och esou séier wéi méiglech ulafe loossen. Ech hoffen, datt mer dat scho vläicht d'nächst oder d'iwwernächst Woch kënne maachen an dann d'Leit och mathuelen op deem Wee vun der kënschtlecher Intelligenz. Et ass wichteg, well ouni déi, mir wëllen net, datt Lëtzebuerg deen Zuch verpasst, au contraire, mer wëllen esouguer eng Leadership-Roll dorënner hunn. A wa mer dat kënnen an engem Dräierformat diskutéieren, dann ass dat och gutt fir d'sozial Kohesioun hei zu Lëtzebuerg. Merci.